Ok, lub npe ntawm no yog lub npe ntawm peb Looj Hias yom. Kuv coj peb mus ncig peb lub dua no me ntsis thiab yom. Peb mus ua ke na. Tag kis no ntuj yuav qhov nrau nag tuaj xwb yom. Laj laj nyob li mus peb mus ncig dua ua ke os. Ok, ntawm no yog tuaj pem qaum tshav tso mus rau sab qab, tshav sab nrad yom, tso los rau phab tau peb lub phab na. Ok, ntawm no yog tso rau phab ntuj yuav ncia lawm pem mos xya yom. Xeev nawb, thoob no xwb yom. Ntuj tau los nag nyuam qhuav tuaj no, nkos nkos tas zog li. Thoob no xwb os peb Looj Hias na. Ntsis zoo li thawj niag no tab sis nqis mus txog hauv av no nplov tawg tas zog li os. Ntsia nyom lawm ntsuab no tab sis los nqis mus txog hauv av nplov tawg heev li. Lub xu no ntuj los nag heev li, nkaus heev li na. Ok, peb mus qhov no lawm nrad na. Nkaus heev li, dej twb tsis tau qhuav li, nyuam qhuav tuaj nag ib pliag no xwb. Av nplov tawg tas zog li, lam muab nyom xwb. Tom no yog ib lub hiav uas lawv ua tshiab na, lub xim liab na. Ok, ntawm no yog tuaj nram qab tshav lawm na, tseem ua rau pem qaum tshav deb tsawv thiab. Es tam sim no ces los mus tsev lawm na, los mus rau tom peb phav lawm.